Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no mas tuaj si rau Hwm Moos Aam na, haib tas tas. Qhov no mas lawv tias lawv lub voog xiav no na, voog xiav tim hiam na, zoo nkauj kawg. Không vứt rác vào bể. Không vứt rác vào bể, vứt luôn. Haib kawg, tus dej txawm siab kawg na. Tej no mas tseem me me xwb na. Tej no na, tej no tseem hav nyom tab tsaus ntuj dhau nej yuav tsis pom na. Hluas nkauj mas kho siab zim xwb lawm. Kuv nyuam qhuav muab tus hluas nkauj tom no tso mas nws mas hu nkauj kho siab khuav xwb tsoom phooj ywg tiag. No na, hluas nkauj tuaj hu nkauj na. Hluas nkauj mas hu nkauj kho siab zim xwb lawm tsoom phooj ywg na. Kuv coj peb saib dej na, saib dej xwb na, ib chim kuv mam coj peb saib hluas nkauj na. Dej los lawv tseem ua li no na, tseem ua pas no thaiv thiab. Haib kawg kiag. Haib kawg kiag na. Haib tshaj plaws. Kuv coj peb ntiag si na. Tej no tseem me me xwb na. Kuv twb tsis tau lam ua hluas nkauj poob kua muag na, hluas nkauj twb tias kuv ua hluas nkauj poob kua muag na. Tej no dog dig kawg, tsis haib kiag na. Txhob hais txog kuv npe mas haib kawg kiag na. Nej puas xav saib hluas nkauj hu nkauj? Yog nej xav saib kuv mam li coj peb saib hluas nkauj hu nkauj na, haib kawg kiag tiag tsoom phooj ywg tiag. Pem lawv haus dej thiab ntshe kuv coj peb mus. Nyuam qhuav ob xyoos tag los xwb mas cas thiaj txawj kho siab luaj. Ho tes kuv yawg phooj ywg tes nws khiav twg tiag? Tsis paub tes nws khiav twg lawm. Kav liam, kuv yuav coj peb mus haus dej thiab ib pliag coj peb mus saib hluas nkauj na, tsoom phooj ywg na. Kuv caij tsheb tod tuaj mus rau na, muaj ntsis txaj muag thiab ces caij tsheb tuaj mus nres tid thiab thiaj pom qab mus nrog lawv haus dej. Lawv ua haib dhau, lawv muaj khub lawm, lawv muaj hluas nkauj hluas nraug tag, lawv muaj khub tag lawm. Yus tsis muaj khub ces tsis paub lawm na, ib ntsis mam coj nej mus saib hluas nkauj seb nej puas haum siab. Tos me me na. Nyuam qhuav hais txog hluas nkauj, hluas nkauj tuaj txog no na tsoom phooj ywg na. Ub, yog no nyuam hluas nkauj me aiv kawg, tsis loj kiag li. Kuv mas xav tham tus me ob tus me loj xwb, cov no me aiv kawg na. Ntshe cov no mas yus xuas tiag mas yeej tsis fab hais, tsis tau hauj lwm kiag na. Wv tsis tau pa ces cem pa tuag na. Kuv coj mus tham, kuv tham tus pog rog pem no. Tus aiv hluas nkauj pem no mas hais tiag tiag zoo nkauj kawg tsoom phooj ywg. Tab sis thaum tag kuv nrog nws tham tag tab sis kuv mas tsw nws cov kas ntees tshaj. Muaj ntsis txaj muag na yom, seb nws puas tuaj no na, seb nws puas tuaj tham kuv na. Yog tias kuv tsis mus tham nws ces tej zaum ntshe nws tuaj tham kuv na. Lam nyob lam khav lam nphav na, lam cuab lam tau na, lam cuab hluas nkauj lam tau na. Tus no na tsoom phooj ywg na, tus no na, tus tuaj dawb dawb na, ub zoo li mus pem xwb, cas tsis yog yus lub kiag li, ntshe yuav tau raws qaib tau tham na. Hluas nkauj mas hais nkauj kho siab zim xwb tsoom phooj ywg, tiam sis yus tsis muaj hluas nkauj mas yus tsis kho siab li na. Yus mas nrog laus tag lawm tsis hnov kho siab qhov twg. Mus caij tsheb tuaj rau seb mus laiv hluas nkauj pem xwb tiag, seb hluas nkauj yuav xav li cas rau yus na. Yus tsis zoo nraug los yus yeej txawj kawg, txawj hais lus kawg, seb hluas nkauj puas nyiam na. Lam khav xwb tsis tau txawj na, tsis tau muaj tus hlub thiab kuv, lam khav xwb. Tsis paub lawv dua, zaum no ntshe lam mus thab lawm lam mus ze xwb. Nyob zoo na, kuv coj peb caum hluas nkauj qab na. Hais kawg kiag tsoom phooj ywg. Hluas nkauj sib ze kawg na. Sib ze los tshaj plaws. Kuv coj peb thaij rau. Nrog kuv hais lus ib pliag muaj. Nrog kuv zaum koj hais lus ib pliag muaj. Los? Yam tsis tau khoom na. Tseem ua lom zem los? Muaj hauj lwm dab tsi los? Es nrog tham lus ntsis xwb mog. Hluas nkauj yam xyeej yus thiab na tsoom phooj ywg na. Hluas nkauj xyeej yus kawg na. Thab tus me. Muaj tsi? Tsis pab nrog hais lus. Koj ua laj nrhiav tshaj koj. Ntuj tsis kam nrog. Ha, tais mib los? Kuv tsis paub nej tais mib. Xyov tes nws nyob nws qhov twg tuaj koj hab tsis paub koj xwb. Paub koj xwb ces nrog koj hais lus mog. Koj mas ua laj nrhiav koj tshaj. Nrog hais lus ib chim rau na. Tsis ho mus na. Koj paub tias laj nrhiav koj tshaj plaws no cas los? Laj nrhiav koj heev os. Nej tus ko tsis paub nej tus ko thaum txiav. Ntuj hais tsis ntawd tsis paub nws lam nrog nws tham lus me ntsis tsis pom koj nrog nws tham lus, tab sis nrhiav tsis tau koj, nrhiav tau koj ces nrog koj tham lus. Koj ho li os. Koj mas ua nrhiav, ya nrhiav tshaj, nrhiav tsis tau, tsis paub tias nrhiav twg. Es muaj zaj tom nkev nrad nrog hais lus ib pliag na. Los, los.